it was expressly found that the royal family had in fact identified Prince Imozulu as the successful king-elect. Mongameli Cyril Ramaphosa utusamile kwisigqibo sakhe sokumnqina ukumkani Imozulu kaZwelithini njengekumkani yesizwe sama-Zulu. When we speak about 28 million rand being, used to promote the SAMA awards, it's imperative that one looks at it in the context of the unemployment. Igxeka kabukhali urhulumente wakwaZulu Natal ngezicwangciso zakhe zokuchitha imali 28 million rand kumsitho wokuwonga imvumizeli iSAMAs noza kubanjwa kule nyanga izayo eThekwini. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Igqwetha elimele umongameli Cyril Ramaphosa lixelele inkundla ephakamileyo yasePitoli kuba umongameli walandela umgaqo-nkqubo ngokukhokelwa sisigqibo sikaJaji Madondo eMgungundlovu kwanentlanganiso yayisingethwe likhaya nentloko kubukhosi besizwe sama-Zulu osihlalo wayo yayingongasekhoyo uNkosi uMangosuthu Buthelezi beyinkulumbuso yesizwe sama-Zulu. Okukulandela emva kokuba uNkosi uSimakade kaZulu ewuse enkundleni lombange lithi akuzange kulandelwe imiqathango yosapho ngethuba kubekwa ukumkani Imozulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe nyakenye. Egameni likamongameli Cyril Ramaphosa, igqwetha lixelele inkundla ukuba umongameli waqhankqatha ngqo kwizindululo zikaJaji Mjabuliseni Madondo ngethuba esichitha isicelo sikamntwana uSimakade kaZulu kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu nesasisithi masibekelwe bucala isiqinisekiso sokuba ukumkani Imozulu kaZwelithini yikumkani entsha yesizwe sama-Zulu. The President agrees that he was guided by the judgment of Justice Madondo, where it was expressly found that the royal family had in fact identified Prince Imozulu as the successful king-elect. We submit, my Lord, that at the time that the President took his decision on the 16th of March, Justice Madondo's order was in full effect and force. Othi uthethela lamaqela omabini utyhole ngelithi imbangi nembambano iqale emva kokutyikitwa kwencwadi yelifa athi yeyomgunyathi. Okokuqala umntwana imantombi wayengekho kwiposition yokuthi engabhala ngesikhathi ayingaso. Number 2, iwill bisacontestwa ukuthi that will was forged, of which nama-Hawks confirmed ukuthi will is forged. We submit that there was no appeal against Justice Madondo's judgments and findings on this particular point in the SCA. And we submit that it remains valid. Kusenjalo iqela lamagqwetha elimele ukumkani Imozulu kaZwelithini libeke yacaca yokuba akuzange kubekho uthuthuwano ngobukumkani kwasekuqaleni latsho lisithi kumkani iyazalwa ze ukuba kuzalwanga mntwana oyindodana kubekho uthethathethwano ngomakangene ezihlangwini zekumkani leyo ethe yakhothama. Kusenjalo nanamhlanje iqela lamabutho lingungelene ngaphandle kwenkundla ephakamileyo ePitoli linika inkxaso engagungqiyo ngakwikumkani Imozulu kaZwelithini njengoko ityala lokubangisana ngobukumkani besizwe sama-Zulu lingene kusuku lwesibini. Amabutho akholelwa ukuba ukumkani Imozulu kaZwelithini nguye ofanelwe sesi sikhundla kunomntwana uSimakade Zulu ofake ityala enkundleni. Aphume ngendlu kwakhona amabutho namhlanje exhasa ukumkani Imozulu kaZwelithini elityala lokubangwa kwesikhundla sobukhosi bakwa-Zulu lingene kusuku lwesibini. Ukuviliyela kwethu kanje njengoba siviliyela la ngaphandle kwenkantolo siviyeliswa ukuthi kukhona okungasenelisi njengesizwe sama-Zulu nanjengesizwe esinenkosi yaso. Esaziyo ukuthi inkosi yiyo inkosi uMozulu ayikho enye inkosi
kungakho lokhu ke sizoyiseka kuleli cala okuthiwa ibekwe lona asingawazi ukuthi ngamacalanda abekwe inkonyana. Isithethe sekumkani umntwana uAfrika Zulu uthe ikumkani iyakonwabela kakhulu ukuba nenkxaso engaka. Isilo sijabula kakhulu ukubambisana kwakho namabutho. Inina kuphela ke sinibona nibambisene enkantolo. Niyabona ukuthi labantu bayamaqembu wonke umuntu nalowo zodla umkhono nalowo zodla ikhanda. Abahlangene bazoyihlinza kanjani ngonya elokhu inyamazana lebayifunayo. Kambe amabutho athi aza kuthi qolo enqunqa ngaphandle kwenkundla enika inkxaso kwikumkani. Namhlanje kwityala lokubulawa kuka Senzo Meyiwa kukhwele emkhumbini ingqina elitsha. Umantyi unkosikazi Vivian Cronje uthe thaca ingxelo yokuvuma ityala komtyholwa wesibini uBongani Ntanzi. Uthi lo kaNtanzi wabuzwa yonke imibuzo ngelokuqinisekisa ukuba unolwazi ngento azifaka kuyo. Ukwathe wayengenawo nomncinci umkrwelo naye wavuma ukuba akanamonzakalo futhi akho mntu umnyanzeleyo ukuba abhale le ngxelo yokuvuma ityala. Umantyi unkosikazi Vivian Cronje uthe umtyholwa wayenelunda ngethuba isenza lemvumatyala emva kokubuzwa izihlandlo eziliqela ukuba uyakufuna kusini na ukuqhubeka eyenza le ngxelo okanye uyaqonda ukuba ingasetyenziswa enkundleni yamatyala. Question was asked, do you still wish to make a statement notwithstanding the fact that it may be used as evidence against you? His answer is yes. Okakronye ukwathe umtyholwa wathi akanawo nomncinane umkrwelo xa wayebuzwa ngomonzakalo. The following questions are now put to the department. Do you have any injuries or bruises of any kind? If so, please show them to me if it is possible for you to do so. Answer, no, except old injuries sustained while I worked underground. The one I got when I was very young. Kodwa igqwetha lakhe limile kwelokuba wanyanzelwa ukuba enze ingxelo yakhe efungelweyo. The statement was not made as alleged freely and voluntarily by the deponent. Ukanti ijaji umnumzana Ratha Mrhwatleng usichithile isicelo sika-advocate Zandile Mshololo sokumiswa kwenkundla ukuze afumane ithuba lokumamela ushicilelo lwengxelo yemvumatyala. Umbutho we-Democratic Alliance useyisebe lophuhliso loqoqosho nezokhenketho KwaZulu Natal kwicandelo lophando elikhethekileyo i-SIU ngezityholo zorhwaphilizo. Namhlanje lo mbutho ubambe inkomfa nonondaba nalapho uthe wondlala izityholo eziliqela kuquka nenkcitho yemali egqithisileyo ebalelwa kwi-R28 million neza kusetyenziswa ukusindleka umsitho wokuwonga imvumizeli eThekwini kule nyanga izayo. Umbutho we-DA uthi njengombutho ophikisayo kwiphondo lakwaZulu Natal unoxanduva lokushukumela nawuphina umba ongahambi kakuhle kulawulo lorhulumente wephondo. Owona mba ubambe lo mbutho emanyeni sithetha nje zizigidi zeerandi eziza kuchithwa ukusindleka umsitho weSummers kweli phondo. Remember that when we speak about 28 million rand being used to promote the SAMA awards, it's imperative that one looks at it in the context of the unemployment and the inequality that the citizens of KwaZulu Natal find themselves in at the moment. Lo mbutho kwathi le ndibano yanamhlanje iphenjelelwe nazingxelo zokutyeshelwa kwemiqathango elawula ukusebenza kwamasebe karhulumente yatsho ibalula eminye yayo. Another issue that was raised is a senior director that's apparently and allegedly making arbitrary salary adjustments. Again, as the DA and as opposition, we don't have access to that information, but I'm sure the SIU would be able to investigate that and either substantiate it or refute it. We have allegations and evidence of alleged inflated payments to a particular supplier for an event that didn't take place. Kwelalo icala isebe lophuhliso lwezoqoqosho ukhenketho nemiba yezendalo iyazikhanyela izityholo. There's not 28 million, and they are misleading the people of KwaZulu Natal. We understand that it is during the period of campaigning, heading towards elections. So the campaign of disinformation and misinformation is currently underway. Elisebe aligunqe kwelithi
ushishino lweli phondo liza kuxhamla kakhulu kulo msitho. Kanti abantu baphefumle ngeli tyala lokubangisana ngobukumkani besizwe sama-Zulu kwiqonga lethu leWhatsApp. Kuyadumaza ukuzwa ukuthi kanti umbango ubusekhona yize bese kukhona ogqokiwe. Ngiyafisa sengathi isiphetho singaba khona ngoba siyihlaya kwamanye amazwe, siyihlaya kwezinye izizwe. Ya, mina ngicabanga ukuthi umuntu waba nephutha kwaba upresident washeshe waqoka inkosi kusho ukuthi akame kancane. Lento iya kude kakhulu. Ngicabanga ukuthi namabutho nawo akathi ukuma kancane ngoba iqiniso la asikalazi kahle nomntana akaphinda ngene njengoba engasekho kuzoba nenkinga. Sesona sizwe sikhulu apha eSouth Africa ekufuneka bonke abantu bajonge kuso ukuba senza into enhle na, mabayilungise le ngxaki. Le yezinkantolo ngampela iyasithunaza isihlalo, iyamthunaza uZulu ehlonishwa kangaka esizweni. So benginganxusa mina ukuthi uZulu ube nokubekezelelana, umndeni uhlale phansi uxoxisana. Lo mdontsiswano okhona uyasithunaza sisizwe sama-Zulu. Thina inkosi siyaziyo nesayivuma yavunywa naseParliament iyodwa. Inkosi uMisizulu kaZwelithini Ngonyama eliqokolwayo. KuFacebook uvuyisile Tutuse Kabovu uthi kubhlungu kuyadabukiswa kwenzeka kobukhosi obukhulu nobudume ukogqitha bezinye izizwe kweli umthetho mawugwebe ngokufanelekileyo utsho secofa impaba. Untlaka Cele eMkhazini uthi ayiwanda iyozala ngomoni inkosi impela bekulindwe ukuthi kukhothame ushenge. uBexin Mabele uthi thina njengamaZulu iyodwa ingonyama yethu umntwana uMisuzulu kaZwelithini abanye ke njengoba banezinto zabo sebengaqhubeka bamoshe leyo mali abanayo ngezinkantolo akukho ukuzoshintsha. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Ngabantu abane abaquka owasetyhini osweleke ekhulelwe abaye bangamaxhobe Izandyondyo zemvula engenasiqabu eMpuma Koloni. Amapolisa kweli phondo asephantsi phezulu nezinja zokujoja ekhangela abantwana besikolo abakhukuliseke ngumlambo ngethuba bevele esikolweni kwiilali ezahlukeneyo kumasipala Inyandeni. Kanti nesebe lezothutho libongoza abaqhubi kuba baqhube ngononophelo nanjengoko iindlela zeli phondo zivalwe imvula. Aba bantwana besikolo bebezama ukuwela umlambo ngethuba bekhukhuliseka. Ezi ziganeko zenzeke kwiindawo ezahlukeneyo ngokutsho kasodolophu waseNyandeni. Xa izolo bephuma esikolweni ePhangalele Senior Secondary School, umntwana nomadolo uthe wabe uhamba nomfula. Ukanti nomntwana ona 14-year-old obefunda phaya eMayibenye Junior Secondary School, yena uthe wabe uhamba namanzi. Esizifumanayo namhlanje okokuba phakulali yaseReni kwaba 31 Libode unomama obezithwele kunye nomntwana wakhona 10 years abathe babe bawelwa yindlu. Isebe lezothutho kweliphondo lilumkise abasebenzisi bendlela nanjengoko zivelwe ngamanzi nangona zingekho ezidilikileyo kwangoku. Kaloku ngoFebruwari kwadilika nkqu indlela zetha esajonisi ngenxa yemvula ezana ngamandla. Safuna ukuhlaba ikhwelo ke kubasebenzi bendlela ngokodwa abaqhubi ukuba balinde amanzi lawo awuthe phambi kokuba babe nokuwela kwezo bhlorho, ngoba into singayifuniyo ngabantu abazawuthi bakhukhuliseke ngamanzi lawo baphele besonzakala kungenjalo basweleke. Umzimba womfundi ona 17 uye wafunyanwa engqeleni. Ityala le-inquest livuliwe for ukuphandwa ngamapolisa. Ukukhangelwa kwabanye abantu ababathathu kuyaqhubekeka. Izanuse zeMozulu zikhuphe isilumkiso sempuphuma ezilindelekileyo KwaZulu Natal naseLimpopo ukususela namhlanje. Usapho lusele lukhulile lwakwa-Buta eMpumalanga lufuna uncedo lwezomthetho ukuthintela ukufuduswa kwalo kwikhaya lalo. Lenkonde nenkondekazi iminyaka besilwa elidabi lokufuduswa kulomhlaba ngelithi lomhlaba ngookhokho babo. Nangona kunjalo inkampani Mafube Coal Mining ithi ifuna ukufikelela kusivumelwano nolusapho. Usapho lwakwa-Buta luthi aluyindawo ngelithi selichithe iminyaka efika ku-70 luphila apha. Umkhulu uzalelwe la. Nabafowabo bazalelwa apha bakhona ngapha ngemathuneni. Ngo-2010 iMafube Coal Mining yaqala uthethathethana
nabahlali kuba bafuduke, kodwa usapho lwakwa-Buta luthi lona aluyindawo nanjengokuba lufuyile futhi luqhele umhlaba othe gabalala. Mina ngijayela impilo yemaplasini. Nani ngifutha ngikari lapha ngibulala lapha ngifika khona pha ngiyokuphila ngiyokufa. Nangona kunjalo ezinye izihlobo zabo kwanabantwana babo bafudukile, kodwa esesibini sithi bekufanele ukuba siyaxhamla kwingeniso yalo mgodi. Yabokhokho le ndawo le, yabokhokho bethu la. Mina ngifuna next ngifuna net le ndawo kuphela, indawo yami le kuphela. Kuba base abathagcina umyalo benza nje ebakwenzako ngathi. Thina seseyi-next lapha iMafube. Mafube yamayina asitholi lutho. Nangona olusapho lusala nje ukufuduka, kodwa lujongene nengxaki. Sithe siza lapha nomkhulu siyokuphahla emathuneni, safumana abavalile lapha bavula iforonasi, abaseli, abacabangi ngathi nabasicabangeli. Amathune ethu alapha. Kwelawo icala iMafube ithi nakanjani olusapho kufuneka lufudukile. It's a very delicate situation that we're facing. And we've started also looking for organizations that can come in and mediate between ourselves and the new lawyers that they've appointed. Usapho lwakwa-Buta luthi lunethemba lokuba umthetho uza kulisindisa kule ngxubakaxaka. Kaluthabile Makhaphela selengxakile neMozulu. Kodwa kakhulu ke badikela apho kwideska yakho yendaba. Ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya, ndikhomkele kaloku kule yam ke ideska yeMozulu. Mna bethuna igama lam ndikuthabile kaloku umamthebo uqhundeni ungoza phaya koMakhaphela ngokubanzi ke iza kwenjenje eyethu iMozulu. Sithabile mgaralo siqwalasele ngokubanzi phaya eMzantsi Afrika nje uphela wonke baphila njani phaya ngomso njengapha kwiindawo eziphezulu phaa koMusina bevuka kaloku ngela-17 kanti noko bukwami ihambi imini yabo ngomso noxhexebekele phaya ekuseni ngawo kaloku la 20 nje khatshwa sisithoba kothabazimbi futhi kuhle phaya emini ko-30 degrees ohlabe kamandi nje imini yonke phalaburwa futhi ngawo la 20 nje ekhatshwa kaloku sesahlanu ubukelo wami ithi chuncembe nami siqwalasele ngokubanzi phaya ephondweni laseMpuma Koloni njengapha kaloku Aliwal North ko-11 degrees phaya ekuseni futhi phaya emini ngokurhatya phaya ngawo kaloku la 20 nje ekhatshwa sisixaxe ngokolwam benje nje bolapha ngomso eFree State njengapha kaloku koSasolburg ngaye futhi la 11 degrees phaya ekuseni futhi xa bequkumbela imini yabo ngomso ngama-20 nje ekhatshwa kaloku sisithandathu kolaphondo linye futhi mbukelwam nantso ke imeko ngokubanzi phaya ephondweni lasentshona Koloni uphawu lapha koBeaufort West ku-15 degrees xa bevuka phaya ekuseni itshintshe ke mbukelwam ibe ntle noko laMozulu yabo phaya emini ngama-30 nje abendane ithi chunam kwakhona mbukelapha ekhaya siqwalasele ngokubanzi baphila njani bona phaa ko-Northern Cape ngeza kwemini yangomso phaa ko-Alexandra Bay umhlela 15 degrees phaya ekuseni ngomso iqhube kwakhona mbukela emva kwemini yabo ngama-20 nje khatshwa siso kaloku esasihlanu mzontsindi wami ekhaya bona phaa ko-North West neziphaluka kumiyoli kwasekuseni ngomso njengapha kaloku phaa ko-Tosca ko-14 degrees itshise ke bukela ibe ngqaseni yelanga phaya ngama-30 futhi ekhatshwa sisithathu phaa emini ngomso bona ke xa siqwalasela ngokubanzi elaa phondo laphaya ko-Gauteng apho ke sisaza zakhona njengapha kaloku ePretoria ko-12 degrees phaya ke egameni ngosuku lwabo futhi ifikele phaa kula-25 degrees esanqwaka ephofu naphaya kwincam yelaa phondo eJohannesburg ngama-20 nje abe nesihlanu bukelwam phaya ekhaya eLimpopo njengapha kaloku kobilabila ngo-16 degrees phaya ekuseni xa bevuka futhi phaya ngorhatya ke mbukelwam imeko yabo noko iyancobeka kakhulu ifikela ke kuma-20 nje ekhatshwa siso kaloku esasithoba benje nje phaa kwelaa phondo laseMpumalanga kosikhukhuza kwasekuseni ngomso futhi 10 nje likhatshwa sisibhozo wona ophila phaa kaloku embombela neziphaluka futhi ko-13 degrees phaya ekuseni ngomso phaya ngorhatya ngama-20 nje abe nesine asibekeleyo mzontsundu phaya KwaZulu Natal eNewcastle kuyabanda ekuseni ngesibhozo phaya ke emini futhi ibe ntle noko laa Mozulu phaya noqala emathumba ntaka ngama-20 futhi anesithandathu Lady Smith futhi mhle la 25 degrees bethuna kukangakho kwamna ndithatha kangaka xesha lemyoli Kamnandi mawethu.